Iya. Silakan Bapak, silakan Bapak. Mungkin nanti saya akan melakukan pemeriksaan tekanan darah dulu Bapak ya. Maaf, silakan. Selama ini tekanan darah bagus ya Pak? Nggak tahu. Lama nggak? Lama nggak Lama gitu nggak? kan? Nggak periksa. Ya, mudah-mudahan. Ya. Ini memang ada yang tidak diperbolehkan kalau tekanannya tinggi. Ya, Gitu. kalau tekanan darahnya di atas 140, maaf Pak. Kalau tekanan darahnya di atas 140, tidak diberikan. Oh, Sambil menunggu tensinya, saya ukur suhunya ya Bapak ya. ya. Maaf. 36,3 ya Bapak. Ya, tekanan darah Bapak 130/67. Sehat. Biasanya 70, 110, oke. Biasanya ya. Iya. Saya buka dulu saya. Nanti ada beberapa pertanyaan mungkin yang saya Iya, tanyakan ada. ke Bapak ya, Iya. berkaitan dengan pelaksanaan vaksin. Mungkin yang pertama, Bapak Presiden apakah pernah terkonfirmasi menderita COVID-19? Nggak. Tidak ya Bapak ya. Nggak. Kemudian pernah mengalami gejala batuk Bapak dalam 7 hari terakhir atau pilek gitu? Nggak. Demam juga tidak ada ya Bapak? Nggak. Iya, sekali Bapak ya. Ya batuk kecil aja. Udah. Mungkin tidak terlalu banyak sekali ya. Di rumah pun anggota keluarga tidak ada yang menderita batuk seperti itu ya? Nggak ada. Tidak ada ya, Tidak Bapak ada. ya. Kemudian mungkin pernah menderita penyakit jantung selama ini tidak ada ya? Tidak. Biasanya keluhannya sih biasa sesak begitu tidak ada ya? Nggak. Kemudian untuk penyakit lainnya, penyakit ginjal tidak ada ya Bapak ya? Nggak ada. Ya, ya kalau yang lainnya memang gula seperti itu, diabetes Bapak ada? Nggak. Tidak ada ya. Ya kalau dari hasil penapisan seperti itu kelihatannya sudah tidak ada masalah ya Bapak untuk dilakukan tindakan vaksinasi. Mudah-mudahan nanti tindakannya juga berjalan dengan baik. Amin. Ini Terima saya kasih tulis dokter. layak untuk vaksinasi ya. Ya. Bapak nanti bisa lanjut ke meja 3 untuk Oh ini di bawah. pelaksanaannya. Ini Ya. kasih siapa nanti? Iya. Kasih dok. Ya.